Vanleng Thina Kuki chate ho zo sin bon chawin jingka pha thado zuni sim som le thum Friday ni khuin zong jingka thu so ngai ki du hiti thu so ngai taw hiti National Investigation Agency NIA hon Moreh Kupi sunga kamgin thangang te amat nu vin Moreh le vela Kuki se so hon shutdown an phung do vin chule mi pi ki zot na rally an bol vin chukil le kamgin thangang te mando apang Assam Rifles Lieutenant Colonel Nitin Sharma Moreh Kupi sunga konin transfer boluvian chundo vin ti Kuki se so hon Kuki se so ho lam kai nin Kuki mi pi hon ki phina na boluvi ahila chuchi Kuki se so ho chun zani zuni sim so many Thursday ni khu chun joint press statement khat an so do vin achi sa zuni sim group ni khoa Moreh block hope sunga joint se so hon press statement khat na so do naw chungchang thu athupon an boluvian chuchi press statement chun seina CSO hol Assam Rifles son Kihoucham nakinin ahila kamgin thangang te anamando hotcho National Investigation Agency NIA ho hibo vin Assam Rifles so maddo hipon Assam Rifles Lieutenant Colonel Nitin Sharma cho kamgin thangang te matna dinga ngan sin an peu hibo vetin Moreh block hope sungam Kuki zone CSO hon shooting na khat hin bolvin chule Kuki CSO hon Lieutenant Colonel Nitin Sharma chunga thilse lungel follow imacha ki gelpon chule Assam Rifles so chungin zong Kuki se so hon thilse thil follow imacha ki gelpoitin Kuki se so hon shooting na khat hin bol taw vi chuchi joint press statement chu Kuki Chief Association Moreh Block Hill Tribal Council Moreh KSO Moreh Block KKL Moreh Moreh Youth Club hole Kuki Women Union and Human Rights Moreh Block hon and soda hi Kuki joint se so hon khawta press statement and soda wa VP hon gen thei thu puma ki phina an bolut chu mo se su do hitan ipj a Kuki joint se so hon adin mono a standpoint no chutia in khel jing hitam kon pressure api uham ahi lo le Assam Rifles so do ki ka ho relation se thei dinga ji ham ahi lo le ipj pen hi ding wang se the hi tapoi Tata Group ho Vanleng khat Air India Vanleng khat in Ahmedabad munatu sin atuna a mizani le somli le khanin thina an to vin mi khat bo na so cha na chunga Tata Group hon alung hempi naw thu ho na phung do vin thina tu ho en sung mi te ho cho langka Crore khat chi lungman ki peding hi vetin Tata Group chairman N Chandrasekharan in phung do in chule akitong kha ho ki zen na somle pai ho zo si jong ki podo oding hi tin jong hin phung do taw vi chule chu chi tu sin na tu Vanleng in abo kha a anaka tha hostel building jong cho Tata Group in sa phading ago do hi dan thu ho phung do vi Vanleng sunga to chu passenger mi zani le som thum to crew member mi som ni hi win DNA test ki bol sighting le thina tu ho thu chin hi in ki su do ding hi tin Union Home Minister Amit Sain phung do in chule Amit Sain passenger adam do khan aga ki mu pi hidan in zong phung do e Vanleng puke nung chun passenger ho le crew member ho hu do na ding chun pan sa te nan kilan ahila tu se na tu chu chi Vanleng chun le na thau tu liter lak khat le sang som ni le sanga apu hi ji chun chuchi le na thau ho akun ji chun abel a ho zo si chu an liu go phil jingen a hi le mi ho ki hu do zo lo hi tai tin zong Union Home Minister Amit Sain phung do e tu se na mona ko na thilung ho zo si chu la do su hil tawang hi taw vin keima te in zong Vanleng puke na mun chu ka ga vila hi tin Union Home Minister Amit Sain sei be DNA test ki chai ting le thilung ho chu ain sung mi te ho ki pi do beb ding hi tin Amit Sain phung do e President of India Draupadi Murmu in thina tu ho alung hem pina thu ho phung do in thina tu ho la chen Gujarat Chief Minister an hi Vijay Rupani zong apange thina tu ho la apang nunga lamnun thim singsun hi ucha mili ho la ama bu nume hin nume changkhat se hin alain apin na apain kumphabek masang chuan an thi san tawin a hingnu anu na sa te cho achang se a ngun chu ta hin kho kha hidanin zong ki se ye Olambulena an cheng hiu vin me legal zin Olambulena kunin an pot do vin kangui khupya pan sa hiu ve Myanmar gam sunga hunama vaipu apang Myanmar junta vaipu hon tukum December hasunga election neiding to ogona semu vin hitokil hon chun kaya state capital loi ko kopi ven bit na ding chun Myanmar junta vaipu hon junta sipai mi sang ni vel ho cho Karenni state le San state gamila hoa na solut taw ve junta sipai hol apan khompio pao national organization ho cho pekon gam kai sungin analudovin agam mi ho ano do uvi
chu chi junta sipai hole pao national organization ho cho kareni nationalities defense force KNDF hole pekon PDF hon aniki kap to PUV kareni nationalities defense force KNDF hole kareni nam sipai hon loiko kopi le pekon kopi zong ana to pa sau hitan ahila Myanmar junta sipai hon ana kinungla do kido hi junta sipai hon moi bai kopi sung to pa te na ding chun pan sate na law vin chuchi moi bai kopi cho KNDF hole PDF hon ada tha uwa junta sipai hon ato pha kha uwa hi le junta do nagal bol hon kareni state capital loiko kopi sung cho alo na ji head low hilding o hitai tin PDF hon phung do taw vi Myanmar junta sipai ho to pangkhom pao national organization thinoi mi ho Russia sipai ho noya langa sung commando training ball ho cho junta sipai ho to pangkhom win kareni nam sipai ho do nen pan sate na law vi junta sipai hon galman cha tha mang chaw win ni si to bangin akitong kha kom jing taw win gal bolding dan ha the jing tai tin kareni nam sipai khanin thu so mi ho ma sa na phung do e Kaya state sunga junta do na galbol ho chu kareni nationalities defense force KNDF ho kaya national army ho people's defense force ho le kareni army ho lo hiu vi Myanmar gamsung muntin to bang hin junta sipai ho tula hi ahung ha do kid danin om do vin Kachin state pakan township sunga so man tam namun la ho bulu ding chun Myanmar junta sipai ho an ki to lut kit taw vi pakan ko pi sung su kya e ho le PDF phone an to pau hitan ai la junta sipai hon April ha sung chun kopi sung le vela Hotoh phani ding chun sipai mi sang khat an solu vin kya ye hon an lamtinu vin a ki kap tu jingu vi chule junta sipai mi jagu bel ho meila sunga junta sipai hon an solu ho chun kya ye ho gina bolovin attack ne hin bolwa hile pakan kopi sung boma kabulu diu hitin gina na bol taw vi chuchi Myanmar junta sipai ho chun lamlin la ho Kachin Independence Army ho kya ye ho outpost ho cho ahin to pha su hilova hupi sung luding agoro hitai pakan township sunga sung mantam kuku vela ho sung mantam ho khu do na khimang cha mesin ho cho junta sipai hon an hal tha pi taw vi Myanmar junta sipai ho pakan hupi sunga alu do to khon chon thilelo ne le cha man jong asang the jing tan yangon kupi asang in thilelo ne le cha man jong le ni asang hitai tien thu so ki mu chen phung do e Zani Thursday di Kihoucham Taang National Liberation Army TNLA ho vai pu na gamsung nam tu township hup sung manli khusung chu Myanmar junta sipai hon bomlin ta ni 500 LBS bom changi na hi kum na wuchun khusung school le Buddhist monastery chule in phobep an sip ce chuchi khusung chu Myanmar junta sipai hon achi sa December sangni le somni le thum thasunga an bulu saw hi Myanmar state sunga junta do na galbol jing TNLA hon sipai tha training api ho mizagit hon zunisim gup ni khuchun training an chai taw vi training chai tha ho cho goma mizagit le somni le ni hiu vin pasal jagup le somga le sagi ton numei miza le somgup le nga hiu vi China in TNLA ho na sata in pressure api jing vin TNLA hon ato phanaw mun ho cho junta vai pu ho junta sipai ho pi do na ding vin China in TNLA ho pressure and bolzing vi China in Myanmar gamsunga kunin leinoi thilman tam ho mineral so China gamsunga ki toldo jingding ago vin China in ato gon ho lo thin na ding chon Myanmar junta sipai ho le United War State Army thinoi mi ho mangchaw vi China in ama ho phachum na ding gel na in junta sipai ho to so jing vin United Nations san gein China in Myanmar junta vai pu ho ananung thup jing vi support and bolzing vi Thuso ichan hin ki chai tai thuso ngai ho zo sin a bon chaw vin ni ko pha